Verse 17 of chapter 12, all right? Masikhileni iBhayibhile lethu, so masiphatheni iBhayibhile lethu nento zobhala nayo iBhayibhile ivule sizokwazi ukufunda sonke. Besithenga la mini besiqalisa 12, 13 and 14 uba ungathatha yonke iBhayibhile kushiye zosihloko zosithathu still usenayo iBhayibhile because u12, 13, 14 ukuchazela indlela kwaqala ngayo ingena uba sangena njani isono, wawa njani uSathane, wasuka njani ezulwini wazapha emhlabeni. Isichazele futhi kosindiso, ukusindiswa kwethu, ukuzalwa kwaYesu Kristu nokusindiswa kwaYesu. Isichazele ngomnqamlezo, ukubethelwa kwaYesu Kristu emnqamlezweni. Isichazele ngayo yonke ihistory eyenzekayo emveni uba uYesu ethe waxholela ezulwini, indlela latshuliswa ngayo ibandla. Izosichazela ke ngoku nesiphelo sehlabathi nokuza kwaYesu Kristu. 12, 13, 14. Full stop. Phelele. So with 12, 13, 14 uphansi unayo yonke iBhayibhile. It just outlines yonke iBhayibhile. All right? Okay, masibone ke ngoku. All along into besikale sithatha ngayo zizinto ezenzeke in the past. Umnqamlezo, uvuko, ukutshuthiswa kwebandla for 1260 years. Zonke zilizoleke in the past. Now before sifike kule verse 19, ndifuna siphinde sihambe sonke now systematically ukuze sokwazi uba sibone uba sifika njani apha. Okokuqala chapter 12 verse 1 to 5 basically usichazela ngokuzala kwaYesu Kristu, usichazela ngendlela uSathane wazama ukuthi uYesu ambulale, usichazela ngokuxhila kwaYesu Kristu asiwe ezulwini, that is now ascension. All right? Verse 6 usichazela ngokutshuthiswa kwebandla emveni koba uYesu ethe wanyukela ezulwini. Verse 6 uthi the woman fled into the desert to a place prepared for her by God where she might be taken care of for 1260 days. If niyakhumbula nayizolo bike yavela la nto ngokuthatha ngephondo, little horn, ithetha nge-time, times and half a time, you remember? And that's exactly the same period as 1260 years. So el bandla, the woman, umfazi umele ibandla up in this sense. Ngathi obona into ebhala umfazi eBhayibhile uthi libandla. Apha kwesiprofeto kule into umele ibandla. So I hope abazuqoba masilibandla thina simele ibandla. Sihamba sonke up. The pure woman represent the church, because if lo mama ulapha umenza umama in the literal sense, you're going to have a problem yokuba aleqwe lehamnqa for 1260 years. Lo mama. So uphile ixesha elide. But once umama belibandla, then you understand ukuthi ibandla has been in the existence for that long. All right? So akangomama. It represents ibandla umama lo lapha. All right? Ndifuna silandela kakuhle lento so that singaphazami. Now nambona verse 1 to verse 5 sikliye ngayo njalo. Elihamnqa lime phambi komama ozawubeleka engoMaria lo, because once umenze iMaria uzafuneka abaleka inhlanga for 1260 years. Just take it ukuthi ukuzalwa kwaYesu Kristu as inzala yomfazi, and in this sense ibandla. Okay? All right. Let's go together. So wazala uYesu ihamnqa eli inamba azange kwazi umqwenga uYesu Kristu. All right? Ngoba naku kuthiwa waxholela ezulwini kuyise. Obviously la verse ibhekisa kuYesu ngoba xa ufunda uverse 4, 5 uthi she gave birth to a son. All right? A male child who will rule all the nation with an iron scepter, and her child was snatched up to God. Obviously ibhekisa kubani lonto kuYesu Kristu akunjani. Now uverse 5 uphele sithi uverse 1 to 5 akachazanga, asichazelwa ngoba kuthe nje xa lo mfazi bezazala umntana akuchaza uba wenza ntoni lo mntana. The next thing kuthe waxholela kuYesu, waxholela kuyise. All right? So iphela ngohlobo uverse 6 ke ngoku athi yaze ngoku inamba yatshutshisa umfazi lo bezele ubani umntana, tshutshisa ibandla. And it period was how long? 1260 years. Now basically bonke abantu abafunda betolika isiprofeto iRevelation kule nguqolelo ekuthiwa historicist method, bavumelana ukuthi this started around 538. Ukuqala kwegunya lobupopu around 538. iBishop yaseRoma, which turned out to be the father of all Christians, around 538. And uba iqale ngelo xesha around about 1798, 1260 years. Akunjalo?
from 538. Now, nakhumbula besitheni izolo, la kumkani waseRoma, pagan Rome, uphelelwe nini? Uqale nini? 168 BC, waphelelwa nini? 476. So up to 476, there was this one united Roman kingdom. All right? After 476, I sitting on 477, after 476. And then with these divided kingdoms, these 10 divided kingdoms, I see Europe as 10. All right? But towards 538, with this little horn now that came up and uprooted the other three. All right, the first one went away around about 508, but ultimately Zoe 3, by 538, so this papal form of Roman power. Are you with me? That was about 538, all right? So 538, and it's amazing how this whole thing happened. It's mysterious. It's mysterious on its own. It's just mysterious. All right? So before long, he was commanding power. For some reason or another, bishop, because you see, as long as the centers, that's the bishops has. You see, like Ephesus, you have a bishop from Ephesus, a bishop from this, a bishop from that. Are you with me? So okay, they were responsible for those areas. But all of a sudden, the bishop is Roma, because in Rome, all the Caesars were actually in Rome. Paul sitting in the Apilisha Roma, Roma. So that was the seat of the governance. So they have Constantinople, Istanbul, Constantinople now. So the bishop of Rome assumes that role. Just because Use Roma and the Roma used to wield this power, automatically, so the bishop of Rome now actually ends up being the father of all. So that if you pick a bishop of Rome, you seek. You have disfellowship of bishop of Rome. It's very interesting. It's a very interesting historical development. All right. So around about 538, that began. So we had paper for the first time. Now remember, around about, okay, let's put it this way. Introduce Kristu up until 538. It doesn't mean that Kristu up until 538. Then in number yakumba yachuchusumfas for 1,260 years, and we say it started in 538, all right? But it doesn't mean that amakrestu aqala ukuchuchuswa ngo-538. But aqala ukuchuchuswa amakrestu ngamakrestu ngo-538. You see, eBhayibhelini is very interesting. You see, introduction yamakrestu ngabahedeni is not big. But everything enkulu eBhayibhelini kukuba amakrestu achuchuswe ngamanye amakrestu. So that's why his prophet Scala up as he listen to chuchiswa kwamakrestu go Diocletian now no Nero. So that's not big prophecy. But the prophecy picks up the persecution. The day no let's retrace in Antigua. Right through the 1st, 2nd century, 3rd century, Roma, right? Inkolo yamakrestu was an illegal religion. Ongenalungelo ukuphikisa ubukrestu. Ubuyibanje libe crime, bubanjwe. So bechuchiswa ke ngoba kusithiwa bona bazama ukubhukuqa the emperor worship yaseRoma, bazama ukubhukuqa inkolo yaseRoma. Of course namaJuda of course nasengelele lapho ngoba na aloya imfazwe. But that was given, it was accepted. Into yokuchiswa kweBhayibhile, into yokubulawa kwabantu eRoma, amakrestu abanjwe ayofakwa ezijele kuvulelwa ingonyama zibatye. That was Rome. Into babamiswe bebeke kwinantsika balayite izitrata zaseRoma, ngabo kulayitwe bona batshiswe kubakhanyise ebusuku bona kuba kutshiswa bona. Now ngamantoni lawo yenza loo nto? Nero was very cruel. Paul at the end died in the hands of Nero. Yeah. So do you see yonke loo nto? Now, around about AD 300, Constantine, who was a Roman Empire. Remember, it is still a Roman Empire, right? It is still powerful. Like Afiki, that divided 10 nations. Yane kumbula Itani el. Yeah, nobody kumbula man. Yan kutas alone. All right. So around 47, now around about 300, Constantine gets converted. Now guess who? Constantine is a Roman emperor. Now, because all along Christ was an illegal religion, illegitimate religion. Now, so immediately Constantine Christ legal.